Æja, svolilega, þú gast ekki mikið þetta í afmælisgjöf. Þarna, hvað fannst þér vera svona munurinn á liðinu milli fyrri hálfleiks og seinni hálfleiks? Ég veit ekki alveg hvernig tölfræði var, en mér fannst þær taka fleiri ég veit ekki hvort það var fleiri fráköst, en þær voru alltaf að taka fullta fráköst bæði fyrir og seinni hálfleik og þær voru kannski bara að setja skotin þá að þeir voru alltaf á second chance sko, jafnvel þrjá chance í hverju sókn og það bara ógeðslega erfitt fyrir vörnina og eins þá peppast þau meira í sókninni eftir alltaf tvo eða þrjá chance í sókninni þannig að þetta hefur verið frákastinn. Þið voru að hitta nokkuð vel frá þryggjastælinni og bara almennt í skotum í fyrri áleik og svo já, var það bara það að það voru, þið voru ekki að fá jafnvel tækifæri eða bara snögg kólnuð einhvern veginn í seinni hálfleik? Hvað gerist? Ég bara veit ekki, stundum fyrir hann boltinn niður og stundum ekki og það bara einhvern veginn gekk ekki upp í dag. Herðu, þarna ætlaði að taka eitthvað úr þessum leik og þessum að byggja rönnun ykkar yfir í seinustu leikina í deildinni? Já, þetta er algjörlega bara reynslubankan og bara gott fyrir okkur að prófa að spila hérna og geggjaður stuðningsmannahópur sem mætti hérna og við þökkum ógeðslega mikið fyrir þannig að við tökum þetta bara og reynum að nýta þetta bæði í næstu leiki og bara í framtíðinni. Takk fyrir þetta.